los bajos. A diferencia tuya, yo soy un escarabajo. No me quejo estando arriba si es que observo al que está abajo. Última. Decime que se siente ser un escarabajo. No lo sé, laburo siempre desde abajo. A diferencia tuya, los de arriba yo los rasco. Y voy a romperme la espalda hasta que lluevan fajos. ¡Tiempo! Hace creer que me vas a ganar. Que casi siempre los eventos puedo superar a rivales que en todas tienden a rellenar. Que fingen que tienen flow por no saber punchlinear. ¿Y vos acaso sí sabés punchlinear? Sí, obviamente es mi forma de rapear. Es dar viajes desde el sur hasta el norte. Y al igual que War 9, estar en la línea de golpe. ¿Es tu forma de rapear o es tu forma de pensar? Es mi forma de vivir, morir, resucitar. Que el pacha me suelte un ritmo en una instrumental. Largar palabras y llevarlos hasta un viaje astral. ¿Qué es ser rico? Es que me den palabras y me suelten un micro. Escaparme con el hip hop de un estereotipo. Y que los raperos formen parte de mi equipo. ¿Hay algún estereotipo además de vos? Sí, obviamente está todo lo que sos. Está el que no es un jefe pero se siente un boss. Y el que vive en la tierra pero está rezando a Dios. Confío bien, me llevo por el beat, loro. Si se escapa la base, no importa, me acomodo. Yo vengo del barrio, como te ves, quiero todo. Y un botín de barrio lo vuelvo el botín de oro. Obvio que lo mío no es talento argentino. Lo mío es de calle, es talento clandestino. Como KCO dejando en quiebra los casinos. El beso de la mafia es el talento de Al Pacino. Se respondió solo, es lo correcto. No es talento de argentino, es talento de arquitecto. Rescatate, Semagoba, y resulta que unos metros está el puente de la Noria. Es talento de arquitecto, me dice este idiota. No sabe de freestyle, no le pego una nota. Yo soy un arquitecto, lo sabe hasta el Jota. Hoy soy el albañil que te construye la derrota. Lo tuyo, hermano. Sí, le juro no es así. La rima del Uber como que me la escribí. Si me la tiraste vos, yo no te la dije en free. Yo soy genio como Dexter, vos tonto como Didi. No, por una moneda, no es tan complicado. Adentro de una fuente te morirías ahogado. Fuente de los deseos, el rap y mis pareados. Tu madre es la fuente de los niños no deseados. No. Hace un mes nos cruzamos y ¿qué pasó? No sé, el Dibu ya se olvidó. Discúlpame por no tener la victoria anotada. Tengo memoria corta, fumo mucha marihuana. Bueno, contale a la gente de dónde sos. De dónde suena es un parlante, un hip hop. De dónde hallo micro estudio para romperte el antipop. Y decirle que Argentina vive puro hip hop. No, pero ¿a dónde te vas a dormir cuando se termina el parlante? No sé, no seas tan ignorante. Eso pregúntamelo abajo, acá estamos distantes. Acá no sos mi amigo, acá sos mi contrincante. Pensé que era freestyle y podía preguntar lo que quiera. Y yo puedo responder a mi manera. Es más, no tengo una bola del futuro de la esfera. Pero conozco el tuyo, perdés en la primera. Esquiva más la prensa que Riquelme. Soy como Gallardo, el bueno no duerme. Siempre respondo con la verdad y juego con la crueldad porque la verdad te ofende. ¿Sí? ¿Jugás con la crueldad? ¿Qué es? ¿Un juego de la Play? No, guacho, pero vos querés la Play. Es más, yo te trinco, soy distinto. ¿Querés la Play? Yo traje más gráficos que la 5. Bueno, pero yo traje flow clásico a los Sega. Clásico, como pega, colega. Se cree mierda noventera. Vos no sos de los 90, sacate esa bandera. ¿Qué? Después te mostré los flows, después a poco fui conociendo la civilización. Me llevé un diploma por la educación, pero eso no servía para mi profesión, que era tener un micrófono, tocar mis temas, generar problemas a los que creen que tienen el don. Sí, tengo certero el salir campeón, sea en mi nacimiento o en mi defunción. Díselo. Atención, dijo la gente, se cayó el blas en el suelo. ¿Dónde me voy a morir? Adentro de un teatro lleno. ¿Sí? Poniéndole huevos puro de verdad. Con la gente alentando y pidiéndome más rap. Oh, shit, shit, dicen, ahí viene el blas. Se acaba el show, entro a la cancha y me piden una más. Que cuando me muero, papi, no me muero jamás. El que hace música pa' siempre se vuelve inmortal. Oh. El rapper, son todos hermanos. Tanto que al fresco en la camet lo dejó tirado. Se hace el real rapa, el hijo de puta. Escucho tus temas y no encuentro ni medio boom bap. ¿Ni medio boom bap? ¿Cuál es tu tema, boludo? El último de dupla, Bardo, se llama rap rudo. Debería llamarse rap crudo. La mezcla y el máster están hechas para el culo. Bueno, háblalo con mi productor. Es un tema que lo va a hacer mejor. El último tema es Vida Rapa, por si lo necesita. Actualiza el hateo, activa la campanita.
¿Sabes cuál es el problema? Es una iglesia en Notre Dame, esa campana ya no suena. Vale. ¿Sabes cuál es el problema? Que mucho, mucho relleno y ninguno vale la pena. Al final, él hatea lo de fino de taco. Y yo hablo de mi tema todo el rato. Él hateando, yo ganando, me destaco. Ya sé quién pone dislike, ni bien lo saco. Bueno, sos un rap. No soy del Bronx, soy del West Side. Sangre suicida, repleta, llena de ira. Soñás con Lollapalooza, con todas tus rimas. Yo sueno con un antro, con las manos bien arriba. Rap crudo. La pista te queda grande, entonces trae la ronda. Soy el mejor del baile, hoy bailo con la gorda. Sí, porque vine en pija y gano todos los cyphers porque soy rapper manija. Soy un rapero, le doy a hacer freestyle. ¿Tiene que ver con no tirar punch? No, tiene que ver con ir a la Red Bull, porque yo me lo merezco, pero no me dan el cupo, porque a diferencia de vos, yo no entro por sustituto. Por conocer la temática, si vamos a lo primero, porque el carta contra mí se va a quedar del cero, desde que tiene la faña el hobby de hacerse rapero, en este teatro solo sirve de telonero, hermano. Candy siempre, siempre representa, desde Villa Maipú incluso hasta Recoleta. ¿Sabes por qué tu faceta a mí no me representa? Porque es como el teatro, pura cara sin caretas, hermano. Rapeando tengo improvisación y te estoy asumiendo, doy por asumido que yo soy mejor, por esto en esta defunción. Es un teatro rojo y blanco porque juego cual color, hermano. Tu pareja te pide el celular, empezá a chivar los chats de Instagram, porque sí, no quiero que tenga mala onda, pero hay poca conversación y muchas fotos bomba. Fotos bomba, las tengo que archivar. No quieran ver cómo en el Insta tiene el general. Sí, todo roto, desde la Red Bull que te haces el otro. Que me voy a hacer el otro, sí. Por lo visto sigo siendo el mismo monstruo, sigo teniendo hip hop. A vos te tienen de la correa a los mordiscos. En WhatsApp desactivaste el visto. Es mentira, no tiene razón. Y lo sabe toda la formación. Él es un tóxico y encima un cagón. Me celó porque el CBA hice team con Mono Strong. Mentira, eso es mentira y vos lo sabés. Dejá de inventar toda esa estupidez. Vos desconfiás como una ex. Yo no desconfío de mi dupla para la Copa Camet. Obviamente no vamos a desconfiar de tu dupla, sin bilardear la mierda que escupa. Es más, tanto en mi dupla yo voy a confiar que para chamullar hasta le presto el WhatsApp. Me presta el WhatsApp, pero con otra intención, para saber que vamos a salir campeón. Y yo te tengo otra proposición, ya que le pegaste mal, te hago saber mi patrón. Mejor exhibición, estamos en la cresta. Demolición en todo momento con respuestas. Puros acotes, la construcción es nuestra. Albaniles, rompiendo la mezcla. Rompiendo la mezcla. No, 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 piso a tu lado. Negro te causó estrago. Este rapero se cree muy bueno y se me caga todo si tiro un amago. Ese caballo, pero le fallan los halagos. Y yo me siento la reina, ni me despeinan, estoy en todos lados. ¿Sí? Chabón, ni te escucho, tu nivel es malo, tu nivel es trucho. ¿Sí? Me siento vos, Patiño, te mato con un pucho. Tu nariz te sangra, ¿te la picaste mucho? Cuando te caigo, que hago mierda, fue otra vez esa trabada. Estos son barras libres, el barman me da la entrada. Y en la competencia te saco, camarada. ¿Qué me importa la hinchada si mi rap es barra brava? Tu barra, barra, yo te mando al demonio. Estoy loco en mis hombros, hay 5 manicomios. Estas son las barras del profesor Utoño. Y hablando de los Simpsons, traje barras de plutonio. ¡Última! Siempre sonás igual. El Diu se esconde para la vaquita del 1008. Vos solo tomás termidor y por rata, no por rocho. y sí, porque cuando hacemos la vaquita, sabemos que el chicho se borra. Como al final de los shows a la gorra. ¡Oh! ¡Qué tipo tan under! Me habló de Pachano y es más bigote que Aníbal Fernández. Sí, porque quiso hablar de política y quedó como un bigotudo. Yo también tengo bigote porque atiendo pelotudos. Hay que decir de dónde vengo para que la cote sea rapa. Vos venís de Pinamar. Yo vengo de ganarle al Catra. Ya saben cuál es la situación.
Y es que el cobarde tiembla contra la sangre de campeón. ¿Dónde está tu flow? ¿Dónde está tu flow? No sea bocón, yo no te toqué. Vos no me tocaste, andate pa' atrás. Yo lo estoy haciendo y come RP. No te calentes y vos no sabés. Chicho sabe que es Chicho el 10. Vos no te hagas el piola porque yo te rompo todo. Yo soy Chicho y yo no soy MP. No es MP, es más picantón. Él tiene un boxeo superior. Se siente mal weather, pero se come mi flow. La quiere picantear contra la G, puta parió. Con este ni me pecheo, si hasta me arruina la reputación. Muy malo, se clava en el ritmo. Nunca rapea porque yo soy distinto. Que yo soy más weather, me dicen nena, no me gana, yo me muero invicto.